Nā, he wāhanga hou anō tō Te Karere hei mātakitaki mā tātou e hoa mā, arā, ko Ngā Take Ngahau te ingoa, ko tōna iho he mātai ake i ngā kōrero o te wā mō ngā Māori kei roto i te rāngai waiata, whakaari, otirā kei roto i te whare tapere e mahi ana. Ko te kaitaki i tēnei wāhanga hou ko Pere Wihongi, apataki o te whare tapere. Nō reira Pere, kei a koe e hoa. Āe, nau mai ki ngā take ngahau o te wā, me te aha, kāore pea he marama pai ake hei huaki i te wāhanga nei, arā te marama whakanui i ngā waiata o Aotearoa. Kāti kia aro ake tātou ki ngā kaiwaiata Māori o te wā, arā ko Moana Maniapoto. Ehara i te ingoa i te tau hou ki te ao waiata. Heoi, he taumata anō kua ekea e ia, nā i tae tuarua atu a Maniapoto mō tētahi whakataetae tito waiata o te ao. He 18,000 tāngata te rahi o ngā kaiuru, ā, i kōrero atu au ki a ia i te rangi nei. Ko te hokinga mai a Moana me ōna waiata ngaru whawhati. Ūpoko he tūtara rangatira tūtata mate. Ko te eke ngaru a te ūpoko hue. He whakanui tā tātou whanaungatanga ki Hinemoana, ā, nā ko Scotty Morrison i hanga kupu mō te waiata ūpoko hue, he, he taonga mō te hinengaro, He waiata aroha hoki mō ngā ūpoko hoe. E 55 noa iho ngā ūpoko hoe pakeke e toe ana. Heoi ahakoa tērā, e whakaae tonu ana te kāwanatanga kia hopu ika kia keri hinu anō i te rohe e noho nei ēnei tūmomo aihe. Koia pū te aronga a Maniapoto i roto i tēnei waiata. E ai ki ngā tohunga kai pūtaiao, kua mātua ngā rangahau. Me whakatika ka tika. Tangohia ngā kupenga i tērā rohe moana. Tēnei waiata i tae tuarua mai i roto i te whakataetae tito waiata o te ao, ahakoa te 18,000 tāngata i kuhu atu. Nā, atu i tana eke ki te taumata tuarua o te ao, kei te pēhea tēnei waiata i Aotearoa tonu? Well, he āhua uaua mō mātou ko Scotty ko Paddy mā, nā te mea kāore i te nuinga o ngā reo irirangi i whakapāho atu ngā ā mātou waiata ahakoa i roto i ngā reo a tauiwi, a Māori rānei. Heoi ahakoa te kore whakapāho, he hiahia kē nō Maniapoto kia tino ū ki te kaupapa e pupuri nei e tōna waiata. Ki te kore tātou e aro ināianei, kei ngā kupu a Scotty te hua, ka ngaro te ūpoko hoe ka rite ki te toto rori. He auē nō te moana, he auē anō nō Moana Maniapoto.